Every journey starts with a single step. Kila safari huanza na hatua moja. Embrace the unknown, find your courage. Karibu usichokijua, pata ujasiri wako. Curiosity opens doors to new worlds. Udhamiri hufungua milango, kuelekea ulimwengu mpya. Listen with your heart, understand with your mind. Sikiliza kwa moyo wako, elewa kwa akili yako. Kindness is a universal language. Wema ni lugha ya dunia nzima. A smile bridges any gap. Tabasamu huunganisha pengo lolote. Seek understanding before judgment. Tafuta uelewa kabla ya kuhukumu. New experiences shape who you are. Uzoefu mpya huunda wewe ni nani. The greatest lessons are often unplanned. Mafunzo makuu mara nyingi hayapangiwi. Open your mind, embrace the new. Fungua akili yako, karibu yale mapya. Connection is built on shared moments. Uhusiano huundwa kwa nyakati za pamoja. True wealth is in experiences. Utajiri wa kweli uko katika uzoefu. Let go of fear, find your freedom. Achana na hofu, pata uhuru wako. Every conversation is a chance to learn. Kila mazungumzo ni nafasi ya kujifunza. Adventure awaits for the bold. Matukio yanasubiri kwa wenye ujasiri. The world is your classroom. Ulimwengu ni darasa lako. Empathy is the bridge between hearts. Huruma ni daraja kati ya mioyo. Embrace mistakes as stepping stones. Kubali makosa kama mawe ya kupandia. Generosity enriches the giver. Ukarimu huongeza utajiri wa mtoaji. Respect differences, build understanding. Stimu tofauti, jenga uelewano. Moments of joy are freely shared. Wakati wa furaha hugawanywa bure. Find beauty in simplicity. Pata uzuri katika urahisi. Listen more, talk less, learn more. Sikiliza zaidi, sema kidogo, jifunze zaidi. Your attitude is your compass. Mtazamo wako ni dira yako. Seek harmony in diversity. Tafuta maelewano katika utofauti. Gratitude opens the heart. Shukrani hufungua moyo. Small acts create big ripples. Vitendo vidogo huleta mawimbi makubwa. Be present in every moment. Kuwa sasa katika kila wakati. Wisdom whispers in quiet moments. Hekima husemezana kwa wakati wa utulivu. Travel light, live fully. Safiri bila mizigo, ishi kikamilifu. Share your story, inspire others. Shirikisha hadithi yako, washawishi wengine. The best views come after effort. Maoni bora huja baada ya juhudi. Never stop exploring, never stop dreaming. Kamwe usikome kuchunguza, kamwe usikome kuota. A moment of peace can change everything. Wakati wa amani unaweza kubadilisha kila kitu. Openness is the beginning of learning. Ufunguzi ni mwanzo wa kujifunza. Joy is contagious, spread it widely. Furaha inaambukiza, isambaze kwa upana. Be a student of the world. Kuwa mwanafunzi wa dunia. True strength is in kindness. Nguvu ya kweli iko kwa wema. Listen to understand, not to reply. Sikiliza kuelewa, si kujibu. Every interaction is a learning opportunity. Kila mwingiliano ni fursa ya kujifunza. Let your heart be your guide. Acha moyo wako uwe kiongozi wako. The journey is the reward. Safari ndiyo tuzo. Every journey starts with a single step. Kila safari huanza na hatua moja. Embrace the unknown, find your courage. Karibu usichokijua, pata ujasiri wako. Curiosity opens doors to new worlds. Udhamiri hufungua milango, kuelekea ulimwengu mpya. Listen with your heart, understand with your mind. Sikiliza kwa moyo wako, elewa kwa akili yako.
Kindness is a universal language. Wema ni lugha ya dunia nzima. A smile bridges any gap. Tabasamu huunganisha pengo lolote. Seek understanding before judgment. Tafuta uelewa kabla ya kuhukumu. New experiences shape who you are. Uzoefu mpya huunda wewe ni nani. The greatest lessons are often unplanned. Mafunzo makuu mara nyingi hayapangiwi. Open your mind, embrace the new. Fungua akili yako, karibu yale mapya. Connection is built on shared moments. Uhusiano huundwa kwa nyakati za pamoja. True wealth is in experiences. Utajiri wa kweli uko katika uzoefu. Let go of fear, find your freedom. Achana na hofu, pata uhuru wako. Every conversation is a chance to learn. Kila mazungumzo ni nafasi ya kujifunza. Adventure awaits for the bold. Matukio yanasubiri kwa wenye ujasiri. The world is your classroom. Ulimwengu ni darasa lako. Empathy is the bridge between hearts. Huruma ni daraja kati ya mioyo. Embrace mistakes as stepping stones. Kubali makosa kama mawe ya kupandia. Generosity enriches the giver. Ukarimu huongeza utajiri wa mtoaji. Respect differences, build understanding. Stimu tofauti, jenga uelewano. Moments of joy are freely shared. Wakati wa furaha hugawanywa bure. Find beauty in simplicity. Pata uzuri katika urahisi. Listen more, talk less, learn more. Sikiliza zaidi, sema kidogo, jifunze zaidi. Your attitude is your compass. Mtazamo wako ni dira yako. Seek harmony in diversity. Tafuta maelewano katika utofauti. Gratitude opens the heart. Shukrani hufungua moyo. Small acts create big ripples. Vitendo vidogo huleta mawimbi makubwa. Be present in every moment. Kuwa sasa katika kila wakati. Wisdom whispers in quiet moments. Hekima husemezana kwa wakati wa utulivu. Travel light, live fully. Safiri bila mizigo, ishi kikamilifu. Share your story, inspire others. Shirikisha hadithi yako, washawishi wengine. The best views come after effort. Maoni bora huja baada ya juhudi. Never stop exploring, never stop dreaming. Kamwe usikome kuchunguza, kamwe usikome kuota. A moment of peace can change everything. Wakati wa amani unaweza kubadilisha kila kitu. Openness is the beginning of learning. Ufunguzi ni mwanzo wa kujifunza. Joy is contagious, spread it widely. Furaha inaambukiza, isambaze kwa upana. Be a student of the world. Kuwa mwanafunzi wa dunia. True strength is in kindness. Nguvu ya kweli iko kwa wema. Listen to understand, not to reply. Sikiliza kuelewa, si kujibu. Every interaction is a learning opportunity. Kila mwingiliano ni fursa ya kujifunza. Let your heart be your guide. Acha moyo wako uwe kiongozi wako. The journey is the reward. Safari ndiyo tuzo. Every journey starts with a single step. Kila safari huanza na hatua moja. Embrace the unknown, find your courage. Karibu usichokijua, pata ujasiri wako. Curiosity opens doors to new worlds. Udhamiri hufungua milango kuelekea ulimwengu mpya. Listen with your heart, understand with your mind. Sikiliza kwa moyo wako, elewa kwa akili yako. Kindness is a universal language. Wema ni lugha ya dunia nzima. A smile bridges any gap. Tabasamu huunganisha pengo lolote. Seek understanding before judgment. Tafuta uelewa kabla ya kuhukumu. New experiences shape who you are. Uzoefu mpya huunda wewe ni nani. The greatest lessons are often unplanned.
Mafunzo makuu mara nyingi hayapangiwi. Open your mind, embrace the new. Fungua akili yako, karibu yale mapya. Connection is built on shared moments. Uhusiano huundwa kwa nyakati za pamoja. True wealth is in experiences. Utajiri wa kweli uko katika uzoefu. Let go of fear, find your freedom. Achana na hofu, pata uhuru wako. Every conversation is a chance to learn. Kila mazungumzo ni nafasi ya kujifunza. Adventure awaits for the bold. Matukio yanasubiri kwa wenye ujasiri. The world is your classroom. Ulimwengu ni darasa lako. Empathy is the bridge between hearts. Huruma ni daraja kati ya mioyo. Embrace mistakes as stepping stones. Kubali makosa kama mawe ya kupandia. Generosity enriches the giver. Ukarimu huongeza utajiri wa mtoaji. Respect differences, build understanding. Stimu tofauti, jenga uelewano. Moments of joy are freely shared. Wakati wa furaha hugawanywa bure. Find beauty in simplicity. Pata uzuri katika urahisi. Listen more, talk less, learn more. Sikiliza zaidi, sema kidogo, jifunze zaidi. Your attitude is your compass. Mtazamo wako ni dira yako. Seek harmony in diversity. Tafuta maelewano katika utofauti. Gratitude opens the heart. Shukrani hufungua moyo. Small acts create big ripples. Vitendo vidogo huleta mawimbi makubwa. Be present in every moment. Kuwa sasa katika kila wakati. Wisdom whispers in quiet moments. Hekima husemezana kwa wakati wa utulivu. Travel light, live fully. Safiri bila mizigo, ishi kikamilifu. Share your story, inspire others. Shirikisha hadithi yako, washawishi wengine. The best views come after effort. Maoni bora huja baada ya juhudi. Never stop exploring, never stop dreaming. Kamwe usikome kuchunguza, kamwe usikome kuota. A moment of peace can change everything. Wakati wa amani unaweza kubadilisha kila kitu. Openness is the beginning of learning. Ufunguzi ni mwanzo wa kujifunza. Joy is contagious, spread it widely. Furaha inaambukiza, isambaze kwa upana.